Paykun saare, ngal paygal labangal, naltungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Biyan, ko aanini buy woni maapinaali lan, ko ɗum waɗi mi précisa e ɗoo. Min Paykun Saare ko mi woni ɗoo, min piiji ɗan aaninaa lan. Naneede Paykun Saare no kidnappa, walla no nanga, walla no ɓorta, walla no daasa. Ça ne fait pas peur. O annda on mbo wulɓinirtee ɗum, ko mo anndaa ko jokki kon. Min taw, aduna on ko buy woni anndaa lan. Parce que sa anndaa neɗɗo, a torsay mo. Walla ko anndirtaa non goɗɗo ñalorma ko fii ta torsu mo jemma. Min Paykun Saare, mi yaali taw Guinéenjo marɗo ngol beelol. Hay si naa e nder Dakar, hay ar ko nder la Guinée. Wooduno fuɗɗunooɓe waɗugol o bo abaare ka Aldo, ɓe anndi on to seeɗa. Min naa pagay ko an kon. No woodi worɓe, no woodi fuyanteeɓe. Min mi haalanay ɗoo Guinéenɓe ɓen fow taw. Toute une personne qui parle, haray ɓe faalaa kidnappude Paykun Saare, haray ko ni, haray ko ni, fop ko penaale. Min hay goɗɗo watalan kidnappude. Ça, c'est clair. Mi yaltay leer nde miɗo faalaa, mi naata ka mi faalaa, mi yaha ko mi faalaa, leer nde mi faalaa. C'est clair, o anndi, mi anndaa on mbo suuɗi quoi, en fait. Min ɓe Dumbuya holori ɓe Dakar ɗo fof, ɓay ɓe tippi ɗo, si ɓe ila endroit ɓe dogay. Hakkunden e Allah. Dans les endroits publics, ils savent bien. Si wiyaama Paykun Saare no arde e endroit, hay fenooɓe ɓen dogay. Hakkunden e Allah. Min na e wotan. Donc, min nata yiɗuɓe lan ɓen. Si no wiyeede no kidnappeede, min taw mapano lan. Kala annduɗo ko ɓii ben mum, walla annduɗo Dumbuya no yoɓu ma, walla ɗa holi ka ɓii ben ma e neene ma. Min Paykun Saare mi suuɗaa, ko ñaari tali ɗo mi woni. Min mi yalta o la Guinée hulɓinoowo lan, j'ai pas vu la personne. No woodi non mo mi hersata. Kala kadi le essayi ɗo, hara mi anndu tun, billahi wallahi tallahi. Wondan e kaamil. La personne si waɗi dans 3 mois, 90 jours, si Guinéenɓe ɓe ƴeewataama yo babba juulan fure hakkunden e Allah. Billahi wallahi tallahi. Mi sokkoto on tigi o sikka ko tricage. Nangol pagay mi woni, mi wi'i, min kala ka, hara ko Dumbuya. Wallahi, billahi, tallahi. S'ils n'ont pas sûr, min no woodi ɓe ɓe hulɓinta, goy no woodi ton ɓe ɓe hulɓinta, walla ɓe ɓe essayata. Walla mi buyno noddalan ɗo, Paykun Saare, sansu ka wonuɗaa, suuɗo, suuɗo on bo. Mi suuttaako gooto. Et puis mi haalanay on hakkunde e Allah, billahi, wallahi, tallahi, si haaju an yani hannde la Guinée jooni jooni, mi tipporay kadi ka aéroport. No woodi koy, ndaare waɗooɓe ɓen vidéo ji fof, on mbo yaha ka nder bureau Dumbuya. Walla ko on mbo Dumbuya neli wi no faala yugol. No woodi ton worɓe, no woodi ton kadi salopard ɓe. Illa wayde fa kaya Dumbuya yalta fus, tata kadi gooto susta ŋeƴƴude. Min hay ɗe jiidiraaje bandiije ne, wonɗe wolde ɗo e plateforme. Ñande kala mi nani goɓɓe mon no wola fiya. Min naa ko watton kon birdi birdi. Nelal ngal mi nelata ngal yottoto haa e mon. Alors, ko mi toroto yiɗuɓe lan ɓen, mi buyno maapi. No wiya Paykun Saare si ko. Min taw maapano lan. Min nini ni ka woni ɗo. Mi alaa ɓiɗɗo. Mi alaa ɓeyngu. Nini ko nenan tun mi mari. Alors, abbe nani. E ande ande kadi mi faalaaka ma ka. Allo. O faamine? Min? Min na innugol ɗo, mi maayanay ɗum ɗo, walla miɗo maapani ɗum ɗo. Min na haala haala de, na birdi birdi. Kala annduɗo ko ɓii ben mum, walla ara no hoolori Dumbuya. Kala kadi karɗaaɗo, ta suuɗo de. Min mi suuɗaaki hay gooto de. Mi sanjata fréquence. Mi yaha e leer nde mi faala e saa'i mo mi faala. E nokku mo mi faala, tawi nde miɗo faala. Min ko lutti ko aduna an ɗo ko piyala. Billahi wallahi ko nange ndiyam. Kala testuɗo. Ayyana e hoore ma. Ko ɗum ɗon tun mari ko mi haala. Mi yi'i buy no maapi, no wi'a bonno, no hulani lan, e ceci, c'est comme ça. Min tan hulana. Hakkunde Allah, maapane hoore mo. Min tan gooto maapano lan. An gasse. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Mi ay Dumbuya mi hulata. Na non fii ɓe waɗanooɓe ɗo Dumbuya poropara. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, ɓe wi'i, ko tuma soɓe nanga anndoton ko hombo suusi, hombo hulata. Je demande d'abord encore les influenceurs guinéens d'être sûrs à leur lutte. À leur lutte. Ta on hulu, wata on mapo. Min on ɗo sengo an ta on hulanan, ta on mapano lan. Et puis min, ko Afrique ɗo ko mi woni, hay mi suuɗaaki. Et puis min an droit ji public ɗi fof, mi yahay leer nde mi faala, saay nde miɗo faala. Mi jinditata e gardi, min ko min tun. Gardi ɓen ɓe la wonde maɓɓe naturel. Hakkunde Allah, mo testi mi sokka on tigi ñama ko a sikka ko tricage. Ah, ɗum ɗo mi waɗanii ɓe alerte, mi naɓanii ɓe kadi. Si tawii kadi Dumbuya, mo hooli, mo faala mi yaw Lagine, yo kuppu biye no kuppirno no feƴƴi, no ndaara si mi yahata. Min no woodi ɓe hulɓinta walla ceci, c'est ça. He! An gasse. Mi, abbe nani. Mi rekkilita e ɓe wonɓe ekkude ɗo fof yimɓe nani. Mi ara mi naadindira on vrai, vrai. Haa mi yi'a non ko goɗɗo e mum waawi. Des propara, et puis ƴetta paykun en otage waɗugol birdi birdire. Awa ko beppale, min fof son waawanaa lan. Je dis prise au contraire. Personne, personne, hay gooto. Si on tigi non no waawi, ta jooɗo de waɗa hikki hikki, waɗu mi yi'a. Ndaara tawa, na no turori horori. Musiɓɓe, kono waɗi si mi yewti on ɗum ɗo, ko fii ɓe wonɓe maapanaade lan. Min den, depuis mi naati Dakar, mi sanzaali hay ka mi woni ɗon goy. Sanzataa kadi. Mi sanzaali ka mi woni ɗon, mi sanzataa. Parce que kala annduɗo. Min, déjà mi numéro an ko public. 24 heures sur 24 a nodday ɗaanaaki. Kala kadi ko wonɗa e nder Dakar, sa noddi lan, hay si ko e nder tunnel, yaa mi tawa ma. Tawa c'est clair. Na laala de. Alors, no woodi waɗeteeɓe ɗum, no woodi ka ɗum eɓɓetee. Donc, ce que je veux dire d'abord, aux vrais soldats, n'ayez pas peur. Ouvrez vos yeux. On anndi hatta mi toro. Walla min na yimɓe waɗana. Walla yo goɗɗo okkora min mi hajaka ko goɗɗo jeyi. Sa waɗani lan, lan weltani ma. Sa waɗana lan, mi monanaaki ma. Parce que min lan anndi ko mi jokki kon. Wurnay lan ay na e fenaande mi woni. Ayne. Donc, si tawi ko fenaande jokkuɗaa, hulaa ko jokkuɗaa kon. Alors min, hay gooto. Mi haalanay kay ɗo, à partir de là, toute une personne qui essaye à Dakar, je dis commencer par l'ambassade, ou qui ce soit, ou consulat. Kala sikkuɗo, hara ka ambassade Lagine essaye ɗon waɗugol autour de réunion. Fii ressemble ɗo Guinéen ɓe fii Mamadi Doumbouya, mi naadindira yon. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Naɓani ambassade jo yon ko min haali nani. Mi wi'i, ñande kala min nani, j'emploie des influences dedans. Si mi nani, walla mi nanti ɗo événement au nom de CNRD. Billahi ko Doumbouya duma ɗo, tu seras dessoudé. Tu seras déstabilisé. C'est moi qui te le dis. Alors ça soit clair. On yawotaako men, men dogataa keri e kimpa, men doga poliisi. Ɗum kala sikkuɗo ɗon tigi ko fenaande sikki. Menen, men dogataa keri, men doga himpaare, men doga poliisi. Menen nde goɗɗo no wowla fii kidnapping yon tigi soofide directement. C'est clair, enen. Alors min son fijiri la ɓernde ƴawi ɗo ne. Ko ambassade o ɗo tam yata mi naadindira vrai vrai. Aduna on fof yiya, min mi bakka goy. On anndinan goy. Min na pagay, na mono mana. Wala ɗum yo wonan on clair et net. No woodi ɓe Mamadi Doumbouya eɓɓata waɗugol ɗum, min na min. No woodi kadi omboteeɓe hunduko mon, ɗum na Paykun Saare. Min Alpha Condé wawana lan goɗɗum. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous rassurer à 1000 %, toute une personne qui se trouve dans notre zone, n'aie pas peur. Ta on hulu, on huloton. On huli haa on dogii ka mon. On huli haa on yalti Lagine. Hulon kadi ka leydi jananiri. Mais pour quelle raison? Fii honɗum? Fii honɗum sanzanton résidence? On huli haa on dogii ka mon. Vous avez peur de rester dans votre pays. Alors dans les pays étrangers aussi, on essaie de vous intimider. Vous êtes que des maudits. Toute une personne qui a peur. A huli haa jooni a susta yaade ka ma. Hula kadi ka leydi jananiri. Haray maayi. Faut mourir. Haray ko ɓuri ma ɓattagol, ko ya maayu yalta e aduna on. N'ayez pas peur d'aller en prison. Aujourd'hui, il y a des documents en Guinée qui étaient écrits au nom de Paikoun Saré. Je dois faire 20 ans de prison. Vous pensez que je suis pas au courant? Ɗo sikkude mi annda. Mais ko beppale ɓen winduɓe ɗin, ñande goo ɓe ƴakkay ɗi. Mi aray kadi haa yeeso mo mi donkina on kadi directement, ça soit clair, hakkunde en e Allah. Billahi wallahi tallahi. On windi ɗi parce que na anndi fewndo ɗo ni, hiɗon windi ka DPJ e innde an, fotooji an fof, min mi accaka e ɗum. Mi yahi la Guinée deux fois, j'ai fait le même truc, j'ai pas peur. Alors, je vois pas quelqu'un qui peut m'intimider dans cette terre-là. La yure sira bien Ali Balde. Alors, ce que je vais vous dire, onon winnduɓe ɗum, winndanaaɓe ɗum, faalaaɓe ɗum, ko beppale. No woodi ɓe hulɓinirton. Je sais bien, y avait un gars qui m'a dit, Paikoun Sarre, tu veux pas voir tes parents? Non kirɗi. Ko woni ɗoo kon, no hecci ay onon wolayɓe ɓen. Min mi ɗaynirtaake mbuuɗi, mi hulɓinirtaake bandi. No gasa ɗoo buy e mo daraaki a goɗɗo fella o maayi. Alors min no woodi ko hulɓinta, min no woodi ko hulɓinta lan ko aduna ɗoo. Yeah, ko non tun mi mari ko mi haala non. Donc si vous pensez à cela, si on sikki on rewa e ɗen penaale, sikki on hulɓinay lan walla on bon mi hunnuko. On fenay. Vous mentez. Hey, lan habbi kadi haalangol ɗoo Usmaani Gawal konngol gootol si mi yaha. E nder Dakar ɗoo, ñande kala ñande, woni e base, woni e unité, woni e endroit public, ñande kala ñande, min nanti. Wi'uɓe no wonani ɗoo Usmaani Gawal men naadindira yo. Hay si non ko sayi, hay si ko on fanni. Ça, je précise. On sikkuɗon? On mo marɗo mo hulɓino. Alors, fermez vos gueules. Min hay gooto mi hulta. Ɗoo on ɓuraa lan ɗoo sabu. On ɓuraa lan relation. On ɓuraa lan anndude ka yaate. C'est-à-dire ɗoo Dakar ɗoo fop lan ɓuri on. Fop. De A plus Z. Annduɓe lan ɓe non no anndi. Ɗi fop. De quatre coins. No yurmi ga, j'ai vu un jeune qui était kidnappé à la Maghrib. Parce qu'il faut assumer partout là où tu es. Hakkunde Allah. Ko goɗɗum woni alaa menen koɗo goɗɗo yawotaako men. Beppale. Alors kala manɗinaaɗo ɗum. Ay non Allah waɗi waliyu Facebook on no ɗuuɗi. Fewndo ɗoo. Ko kala no hoyɗi. Jooni fof ko waliyu. Piyooɓe Guinée Games. Fof ko waliyu jooni. Min non mo hoyɗi lan ko min ɗoo si debbo hoyɗi lan taray kala ko hoyi ton kanko waɗi. Hakkunde Allah, billah wallahi tallahi. Fof jooni hoyɗay. Mo yiɗa o, c'est des voyants. Alors, min non, min gaño memaali lan. Min Paikoun Sarre, ko non tun mi mari ko mi haalana on musiɓɓe am wonɓe lan ndarude. Soyez rassurés, soyez sûrs de vous. Je veux que les jeunes savent une chose. Ko Allah winndan ma kon woppataa ma. Hakkunde Allah. Min mi waɗi kaso ɓurngo muusude e nder Afrique ɗoo, Ben Walid. J'ai fait la prison de Zawiya. J'ai fait la prison de Zabrata. J'ai fait la prison de plusieurs parties en Libye que beaucoup de jeunes qui me regardent savent. J'étais passé par Zawiya. J'ai passé même par Ben Walid. Tout le monde sait quand on parle de Ben Walid. Et quand je parle de Zabrata, quand je parle aujourd'hui, plusieurs jeunes, ko si mi ko militaire o Guinée ɗo no komo, ɓe wona e criminel. Ils n'ont pas les stratégies criminelles dans leur tête. Parce qu'ils savent même pas comment torturer un humain. Awa yo ɓe accu. Min on ɗo, kala e ƴettu fakko mun kon, ndaara ko naɓa. Ko innde nde woni pay ko nani. L'expérience est plus forte que vous. Usiddaja wondi la ndarude. Paikoun Sarre woni blogueur jo guinéen. Hay si ɗa détesti mo, a ndaaray mo. Malgré hay sikkuɗa mi fenay hara hiɗa nder ga, a yaltata. Malgré tout, hay si tawi a inni Paikoun Sarre, o fenay. A iwata ɓaawo makko, hara ɗa tuɗi noppi jentiti. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, la yuuro on lando siɗon e jam. E buy faamaali Mamadi Doumbouya, himo addi karamokooɓe e nder Lagine mo hibbude naseele e nder saare nde, na saare nde o woni woncutude. D'abord, je mets alerte. Mamadi Doumbouya, na saare Conakry nden o woni woncutugol. Hannde ka fewndi ɗoo nii, himo e nder commune Ratoma on en huis clos. Kanko e délégation Sori, mo ari ka mawɓe fulɓe, ɓe tawata miɗo anndi, ɓe mi yaltoyta ɗoo, mi yaltina image mum, mi seebulanno ɓe. Hay si ɓiɗɗo maɓɓe ñeƴƴii, min mina ko naadindira mo vrai vrai. On anndi min kon ɓurlan kirɗude. D'ailleurs, je vais vous dire, hay ɓe wontuɓe Mamadi Doumbouya, lan anndi honto ɓe hiirata, lan anndi honto ɓe ñallata, lan anndi haa ka ɓe waalata ɗon. Min la waawi jooɗagol ɗoo, immina ko naadindira on très simple, hara e ngiiru ŋaañaaki. Ɗoo mi jotto, mi waɗa organisation, ɓe yaha ɓe, et puis kadi mi indica tawa toon tigi wata yeddude ɓe. Beebina on tigi vrai vrai. Yalta fus. Alors, ko mi toroto mawɓe wonɓe ɓen Conakry. Fulɓe ɓen. So on accaali recevugol Mamadi Doumbouya, hannde mi ñawli on. Mi aroyay dekonugol e mon tapi. Parce que min nde ɓe inna on ko yo on waliyu, si ko ni, si ko ni min mi sokka juuɗe ɗum. Hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi. Mi ara mi dekkona mo ŋaara taw yimɓe ɓen sintira, billahi wallahi tallahi. Je vous dis, hein. Soyez sûrs. Mamadi Doumbouya ko ɗum woni on hulɓinirde ka. Ko fenaande, ko fake. Nani woni arde yeeso mo, o faamina mo hulɓini. Ko beppale. Je vous dis, man. Alors, so on accaali mo recevude. So ardi ka mo e huis clos, on sikki on teddina mo, duwano mo ka nder kuuji mo. O yaltay tun mi publia kadi mi dekonay mon tapi. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Va perdre quoi? O andi, sayni woɓɓe ɓe hulata, ɓe hersata. Ay jooni mi andi la Guinée ko ber ko naadindira ɗon wo. Miijito ɗon ber ɗum ɗon. So on accaali mo recevude ka mon. Billahi wallahi tallahi ne, amin mi haajaaka si ko ɓiɓɓe mon walla teddungal kaari walla sabu kaari. Mbeɗen wonna autre version. Ce délinquant mal intentionné qui s'appelle Mamadi Doumbouya, un kidnappeur criminel international. Hi? On ara ka mon, o addarana on cewɗi, hara mo bonnande on cuuɗi. Mamadi Doumbouya ko ƴettata 1 million, 2 millions, 5 millions, 10 millions jonna on ka nder kuurji mon. O bonnoya galle darniraaɗe 1 milliard, 500 millions. Ça vous dérange pas? Alors cette fois-ci, cette fois-ci là, min haalanay ɓe wonɓe waɗde ɗum, min naadindira aussi konko tricage, parce que bandi on ɓura onon. Miijitee fulɓe, cuuɗi ɗi Mamadi Doumbouya liɓi, jarayɗi 1 milliard, des duplex bien terminés, des étages bien meublés, carrelés. O ara o piita ɗum, o inna jooni mo arde ka mawɗo pullo, o ƴetta mbuuɗi o jonna on. O jonnataama hay coggu koya. Ko 1 million, 2 millions, ɓen non ɓe tori on du'a. Joɗɗon ɗo, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar." Yo Allah reeno, yo Allah dandu on. Kala gani mum, yo Allah woɗɗindir on e makko. On tertaaki ɗin du'aaji. Allah naada e kasaara e mon. Parce que cette délinquance là, kala kadi wi'uɗo ɗum na normal. Mi naadindirta sikka ko tricage. Hannde kadi ko menen ko waɗooɓe ɗum ɗo ɓen, ko laakara ɓuri men ɓattaade. J'ai bien précisé. Min ni o, si ɗum ɗo warii men, annditi haray on wowlananooma, ko men maayooɓe. Alors, kala suɓiiɗo ɗe golle ɗo, hannde kadi a yalta e wowla goonga kan, maa ka wondirɗaa o ko ya prépare. C'est clair, ko ɗon non anndoton ko hombo woni hombo. Hara na sama kala. Buy ɗo walliniino. Buy walliniino depuis temps Alpha Condé. Beaucoup de personnes ont déposé cette lutte. Depuis le temps d'Alpha Condé, on vous connaît. On vous connaît bien. Mais cette fois-ci aussi, ko ɗo ɓe innata, ko ɗo anndoto ko hombo woni hombo. Nani? Haray musiɓɓe am fulɓe. Zone de diaspora. Je vous rappelle une chose. Hannde ko yo fow faamu, woni mawɗo, woni paykun, woni debbo, woni partout. Ko ma faamu huunde wootere, Mamadi Doumbouya waata rewde ka mawɓe men ɓe mo ɗaɓɓa du'a ko beppale. So o eɓɓi ɗum ko ɓen ɓe o yahi ka mum yaltinten ɗo, tappen ɓe. So nan wali kaari teddinte ni e ni, ko sa teddini hoore ma. Sina ɗum ɓe wi kuddi nene nangata sa yawaaki nene ma, ko la poste. Mo huɗi ma a bonna mo, Allah haajaaka e ɗum. Faamine, ko bonnaaɗo o waɗetee ɗum e ɗum. Musiɓɓe, mi haalana on ko woni ko non arde Conakry e o saa'i ɗo. Mamadi Doumbouya taw ko butel de nase o woni hibbude e fooseeji ɗin. Kono hannde o faamataa. Min ɗum on balɗe no feƴƴi ɓe yarni on coofe mbabba fii wargol ɓerɗe mon ɗe ɗum ko temps Alpha Condé. Mamadi Doumbouya stratégie makko on hannde ko warugol ɓerɗe Guinéen ɓe ɓen. Précisément parce que mo anndi o waawataa ardude ni ka commune de Ratoma. Maintenant, ko ɓe arɓe inna on, haray ɓe ari won cutugol, ñooge, ko nii, ko nii. Honno no woni si ɓe waɗi ɗum? Parce que mo addi karamokooɓe e sous-région ji ɗin fof, e préfecture ji heewɗi. Buy non no anndi kadi ko mi woni kon haalude. Arno e saa'i men alani on hay puccu ngo yaltini. Demande, fii honɗum Mamadi Doumbouya, o iwri Kaloum o yaari haa Kaasa. Foppu no anndi Kaasa ko île. Ka woni ɗon taw, Kaloum ɗon, Koronti. Foppu no anndi salte wonɗo ɗon on haa ka mosquée sénégalais. A yaha e nder Kaloum, daroɗaa e balcon, yi'a kiikalaajo no dari e ɓaawo pineere oto maa no soofa ɗon. Si mi fenay lande wonɓe ɓen Conakry, partage au maximum. E nder Conakry, je dis bien, e nder Conakry, Kaloum, a aray gaara oto maa. Hara ɗa looti ngal haa laaɓi pos. Entre cité chemin de fer e ka siège Celcom walla ka douane, la première entrée de la port. Darnal ngal ɗon goɗɗo soofa ka pineere ma. Nana o bila korojo no wiya, donc on doit nettoyer, on doit faire ça. Ko penale, parce que a hendike butelje nasi, ko ya hibbu fii yo Guinée ɓe ɓe rewe hoore mum. Mais ça ne marchera pas, mon gars. Je te rappelle, c'est de la farfelunie, c'est la sorcellerie, ça ne marchera pas avec nous. Parce que plusieurs Guinéens croient au bon Dieu. Alors, comme toi, tu crois à la sorcellerie, à la diabolisme, a beppidete Mamadi Doumbouya, min alan ma ɗum. Ça soit clair. Si metti ma immin kina perbe yan. Alors, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, cette mafia que Mamadi Doumbouya a imposée maintenant en République de Guinée, ko yo Guinéen ɓe ɓen anndu ɗo, ko laaɓi pos, wonaa populisme, ko diabolisiyagal o woni waɗirde ɗum. Kono yeeso ɗo seeɗa, on anndoyay. Jooni non, Bush no lannditaade ko honɗum Dadis Camara artirara la Guinée. Ñande goo e interview, kanko Sékouba Konaté, ancien président de la transition en Guinée, qui était à Burkina, qui était à Dakar, et qui était en France, même temps qui était au Mali, jusqu'à Kankan. Ñande goo, Lamine Guirassy lannditino kanko, général de l'armée qu'on appelait le Tigre. Il s'appelle général Sékouba Konaté, qui était venu à l'environ d'intervention rapide qui était au forêt à la Brousse. Je parle bien à la connaissance de cause. Ce bandit qui s'appelle Sékouba Konaté, qui était à la front, Lansana Conté lui fait revenir en Conakry en 2006-2007. Parce que Jean-Claude Pivi, le forestier qui était derrière Dadis Camara, il avait dit un jour, il passait par l'aéroport, il passait par la route de Nongo Lambandji, que je parle des trucs à la connaissance des causes. Ces jours-ci, ce gars qui s'appelle Jean-Claude Pivi a décidé de dire à la presse nationale, à partir de maintenant, je commande de 28 septembre à Yomou. Lansana Conté l'a dit de venir au palais. Il a pris sa main gauche. Je parle en français pour que Jean-Claude Pivi reconnaisse les actes. Lansana Conté ƴetti junngo mum nano ngo fawi ka hoore makko. O wi'i, an ka dimedi, accu, mi adday réguloowo ma ka saare ɗo. Ko on saa'i, Sékouba Konaté itta ko front, o artira Conakry. Il sait bien. Mais ces jours-ci, je rappelle, pour l'ordre de l'armée guinéenne qui ne savent pas la vraie histoire. Donc, histoire wonɗo clair, propre. Ko tawata Sékouba Konaté no anndi ko honno o artirira o installé en Kalfa Yaya. Ko piiji tawɗi, no woodi piiji si mi haali ɗi ɗo, ko tawata paykoy koy wata faamude. Min ni miɗo hekki o. Na non ka duuɓi ko ka hakkil. C'est ceci, chers Guinéens, chers compatriotes, Sékouba Konaté anndintinno on, il y a un règlement de compte au niveau de l'armée guinéenne. O règlement de compte non ɗo ari, ko honɗum waɗi non hannde Mamadi Doumbouya himo décidi très clair ko ma ñaawoore ko feƴƴi kon 2009 fuɗɗite. Parce que hannde Mamadi Doumbouya no faala neeɓude ka laamu. Ko honno non o gerdata? Ko déclenchugol guerre. Ko e nder ɗum ɗon ɓe artiri Dadis Camara. Ko ɗum waɗi taw mi inni bien e bel di ko min tigi haali. Mi wi'i Mamadi Doumbouya planifie comment envoyer Dadis Camara en prison. Parce que Dadis, himo sikkude, il est honnête. Mais quand tu es trop honnête, tu seras toujours trahi. Ko ɗum tampini Cellou Dalein. Bien entendu, Mamadi Doumbouya et son CNRD a décidé de mettre une forte accusation sur Dadis Camara. Là d'abord, je demande à la communauté forestière d'être sempre à défendre leur patrie, leur dignité. Hannde, médiaji buy haali, ɓe wi'i ɓe anndaa ko no artiri Dadis Camara. Hannde non, si ñaawoore no waɗde e nder la Guinée, si ñaawoore no waɗde e nder la Guinée, si wi'aama hannde ko feƴƴi kon ka stade 2009, wiyete yo Dadis Camara aru. Jooni non si ɓe, parce que Dadis Camara no anndi ko mi woni kon haalude ɗo. Honɗum fawi mo felleede? Honɗum fawi mo ɗum? Ko fewndo ɓe ukkindiri mo e Toumba Diakité. Il y avait un garde du corps qui a été même taille que moi. Il s'appelle Makambo. Beaucoup de personnes savent la réalité. Je vous demande de partager cette vidéo. Maître Amadou Bella la Euroma. Makamboy était parmi les gardes rapprochés, mais il n'était pas le protocole de Dadis Camara. Le moment que Dadis Camara a pris le pouvoir, le protocole était Toumba Diakité. Kono ɓe tawi ɓe waawataa hollugol Dadis Camara d'une façon machiavélique. Ɓe waawataa kadi manipulude mo tawata Toumba Diakité no nder ɗon. Ɓe waɗi conflit entre Toumba Diakité et Jean-Claude Pivi. Dadis Camara a tout fait. Wonɓe ɓen Conakry fonde ñande no annduno précisément ko quartier Cosa. Ɓen ɗon fof no nanno ko felluno ko réel. Dadis Camara a décidé de transférer l'unité de Toumba Diakité à Camp Makamboy. O acca ɗon Jean-Claude Pivi. O ƴetti o wi'eteeɗo Makamboy, o waɗi mo garde rapproché. Ko ɗon ɓe manipulia, ɓe inni Toumba Diakité o to ko gaño ma, ɓe ari ɓe wi'i Dadis Camara o to respectama. Ko e nder ɗum ɗon, Dadis Camara noddi ka camp Makamboy. Buy anndaa ɗo, ari ɗon ko camp Koundara innete. Tout le monde sait. Vous savez, quand je décide de parler de l'histoire de la Guinée, je veux que les hommes patriotes qui connaissent les vraies histoires de la Guinée, qui vont s'asseoir me regarder. Parce qu'à un certain moment, le Guinéen doit connaître son vraie histoire. Il y a des Guinéens qui ne savent pas son vraie histoire. Moi, je parle comme un chef de l'État. Parce que quand tu vois mon visage, a ndaara tawa laamu no ka yeeso am. Ndaara tawa laamu no ka yewtere am. Na ala ala goy. Buy innay ɗo ko mi illettré. Kono ñande goo, ta fow wowle. Min ni ñande goo, mi tawoyte e décidayɓe ko feƴƴata la Guinée. Tawata ko min woni ka hoore. Henanta non buy, kono winde maro. Mandito ɗon. L'histoire jugera. Mi alanno ñande goo haray tawa blogueur jo Guinée gooto susta alan dartago. Sama kala e soɓe. Ñande goo kadi haray tawa na poro para. Min ni non na ka birdi birdi. Na ka barda barda haray clair. O wonta ko non. Kono haray si maayaka yeeso ittay kumpa. Musiɓɓe a wonɓe la ndarude. Nde ñalaande, ay ɓe décidi fallugol Toumba Diakité e Dadis Camara. Dadis Camara no jooɗi ka camp. O noddi Toumba, o inni Toumba yo nooto. Toumba inni nootaako. On faami ne? Toumba inni noototaako ces jours-ci. Ko nden ñande Dadis ƴetti deux pick-up. O waɗi gongal yeeso, gongal ɓaawo, woni RAV4 tun hakkunde. O tippori ka aéroport ɗon. O yahi. Ko nden ñande ɓe felli Toumba Diakité, ɓe waddi mo en l'urgence. Foppu no anndi. Ka jooɗinooɓe ɓen ka salon Camp Alpha Yaya ko waccunoo ɗon. Ko colonel, ko Nouhou Thiam, Sékouba Konaté, e nannditay ɓe ɗum e ɗum catégorie kon no anndi. Ñande goo mi ara e haalugol fii muɗum. C'est pas l'histoire. Ko mi anndi tun ɗoo, nodden forestier ɓen. Kala forestierjo sikkuɗo hannde e Mamadi Doumbouya ko giɗo mon, no arde ka o puusa de Dadis Camara haa ka mi seede ko mi haalanta on kon. O jonni taw ordre. Procureur jo fenanejo wi'eteeɗon Charles White, le bilakro. Wo ko yo on ɗon ñaawu. Bien entendu, yo ñaawu ko feƴƴi kon ka stade Dixinn. Fof no anndi. Jooni non hannde, si nden ñaawoore fuɗɗaama, le haut commandement de la gendarmerie nationale, Bala Samoura, il y a des images, hein? Les images parlent. Le haut commandement actuellement, le haut commandement de la gendarmerie nationale fait partie. Parce que, un jour donc, kanko Bala Samoura, o yaltay o haala ko hombo nelunoo mo, ko unité hombo desudunoo mo, haa o yahi ka stade ton, himo nangi goɗɗo, himo naaɗi jampugol mo. Il y a des images, hein, qui vont sortir. Il y a des images qui vont sortir. Hannde, hannde, ko maa ɗum ɗon yaltine fuɗɗe jooni non. Ko honɗum ɓe hibbiri naseele ɗen e saare nde? Ko fii wargol ɓerɗe yimɓe ɓen. Fii wargol ɓerɗe yimɓe ɓen, wanaa woncutugol ñooge on. Bien entendu, jooni non hannde hino Toumba Diakité en prison, Sékouba Konaté dehors, Dadis Camara dehors. Ɓe inni jooni procès on ko yo fuɗɗe. Si procès on ɗon non fuɗɗaama, ɓe waɗa mandat dépôt e hoore Dadis Camara. On faami ne? Ɓe naɓa mo, ɓe joɗɗina mo ka DPJ. Fii yo aduna Allah on fof yi'u. Hara on suma na fii transition wona wowleede. Parce que tooñuɓe fewndo ɗo ñaawata ko feƴƴi. Depuis taw, kanko Mamadi Doumbouya o jooɗi ko yore tooñe. Himo tooñude. Ko honno oo ɗoo waawata ñaawirde Dadis? Ko ma anndon ko mi onon kon haalande. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya anndi o wata waɗugol faux coup d'État. Ça ne marchera pas. Quand il essaye seulement de faire un faux coup d'État, ils vont le niquer direct. Ɗum ɗon laaɓanii mo pos. C'est clair. Jooni non, si o inni ɗo pan, o yaltinay on document ɗon, Alpha Condé no nder ton. Mandiang Sidibé va répondre parce qu'il y a des actes que tout le monde sait bien. Ko ɗum waɗi taw, si ɓe inni la Guinée doit se pardonner, ça c'est sans mots. Ko ma ɗum ɗon laaɓa pos hannde kadi. Je dis toute une personne qui vient pour dire que j'ai insulté qui que ce soit, mi teyi pas. Mi teyi. Kala wonɗo santi yennaama. Je fais par exprès. Mi teyi pas. Si mettima waɗu kala ko faala goɗɗo wonna on goonga tun yo on tigi yenni on. Kala wolanɗo on goonga, on tigi yenni on. Alors, allez au diable. Onon kala haalanɗo on ko walanaaki on la personne, on tigi yenni on. Awa non min mi teyi pas. Min ay na an jogii dépense an, na yoɓantan mi luwaas, na ñammintan mi, na ka maa mi waalata, na dépense ben maa mi jogiti. Mi sikki ko si mi huɓɓini a ndaari lan ko ɗum wonan ma. Sa inni mi yenni ma mi teyi pas ɗum ɗon. Kala ko mettu ma, walla kala ka faalaɗaa nodda. C'est clair. Hannde non, yo laaɓan on pos, très clair. Ko ɓe waɗirta ɗi, so ndaari kadi, ɓe waɗooɓe ɗum ɗo ko faux compte ji ni, parce que ko ɗi commentaire ji ɗo, ɓe yaaka ɓe wullitoo ka jooma Facebook, ko ɗum waɗi si mi wii on, partagez vidéo on pour que multiple personnes yi'u. Ko ɓe waɗirta ɗi commentaire ji, je précise bien. Ko fii yo ɓe yaw ɓe wullitoo ka jooma Facebook, fii yo jooma Facebook signalu vidéo ɓen na yo arrêtu. C'est pour cela, je ne bloque pas, parce que ɓen adduɓe on, mi faalata yo ɓe perdu seeɗa. Mais je rappelle, je rappelle à toute une personne qui m'aime, qui me suit tous les jours, par 24 heures, kala wonɗo lan ndaarde de temps en temps, quand il rencontre avec une seule vidéo de Paikoun Sarre, partage-les. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, ndaare fii bandiyaagal maninka on. Ndaare fii bandiyaagal maɓɓe ngal. Hannde on fof on ndaari on tawi ɓe waawataa ñaawude Cellou Dalein, c'est impossible. Si ɓe noddii Cellou Dalein, o nootaako. Ɓe tawi hannde ɓe waawataa tournirde hakkille fulɓe ɓen e fii Cellou Dalein. Parce que mi ara non, e tout un Guinéen a contribué. Hannde, on fof on ndaari on tawi tooñe e njaggu ko ɓe fokkintinni ko marsata. Hecci hanki, onon ɗo fof on ndaari Ousmane Gaoual e o bilakorojo président CNT wi'eteeɗo Dansa Kourouma e Cellou Baldé. Ɓe jooɗi à l'avocat, fof yi fenaande nde Dansa Kourouma woli nde. Ndaruɗon fenaande nde oya wowli nde Ousmane Gaoual. Kono Cellou Baldé ko konnguɗi nayi haa joyi wowli. Tawi Ousmane Gaoual hannde kadi alaa ko wowla. Parce que hannde mo lanndike, on liɓii suudu Cellou Dalein ndun e hoore tooñe. Hari haala kan no ka justice. Ko fii honɗun waɗanɗon ɗun? Ɓen no wonaa état on liɓi. Ko mbo woni justice on? Ɓen wo ko justice on. E nder poste Lagine, yimɓe tato hannde woni ɗo. Debbo on wonnoo kun ɗon kun, kun wi'ee ɗe penaale ka justice ɗo, mi ƴettata, Mamadi Doumbouya ni ittimo. O kiikalaajo wonnooɗo ɗo, o wi'i, "Ee, si ko tooñugol yimɓe ɓen, mi ittima." Jooni non o addi kadi fenoowo mo Lagine fof anndi. Kono on kadi fuɗɗike heɓude expérience, Charles White. Parce que hannde si Mamadi Doumbouya neli mo yo fen, o jaɓata. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, fii Dadis Camara on, ko jama on anndu, y a une forte manipulation derrière de CNRD. Ɓe artiri mo Lagine, ɓe alanaali hay gooto. Ɓe naɓoyay mo ka DPJ, tawata ɗo ko ma Guinéenɓe ɓen faama ko tournugol hakkille Guinéenɓe ɓen fii durée de la transition. Ɗun ɗoo non ko avant fin de mois on ɗoo. Parce que yo on anndu, hiɗen welti, hiɗen hoolori ka tawata président Macky Sall e Umar Sissoco Embaló ɓe no ardi toɓɓe njandude ka ɓe jaɓata goɗɗo tooñe. Ɗun na leñol leñol. Hannde no laaɓani Guinéenɓe ɓen fop ko Umar Sissoco Embaló woni chef de l'État, chef président africain on ɗoo fof ka CEDEAO. Ka Union africaine Macky Sall. Na min waɗi na goɗɗo goo. Et puis je rappelle, on laissera aucun Guinéen brûler ce pays. Kala sikkuɗo ɗon tigi fene. Kala sikkuɗo va brûler la Guinée devant nous, tu mens. Tu peux pas nous détruire. C'est impossible. Donc, yo on anndu, Président Cellou Dalein est bel bien à Dakar, himo e jam. Kadi yimɓe ɓen ko on faamaali, je vais, avant que je revienne sur le cas de Dadis Camara, je rappelle aux Guinéens une petite histoire d'Alpha Condé. Alpha Condé n'a jamais fait un an en Guinée-Conakry. Ni 6 mois, ni 3 mois. Yahee janngon histoire Alpha Condé on. C'est très clair. C'est certains Guinéens qui sont un peu bêtes. Parce que leur esprit est tellement à la caserne. Leur esprit est tellement soudé à la haine. Leur esprit, leur chance dans leur vision. C'est en pensant que c'est Cellou Dalein qui les empêche d'être un leader. Et puis c'est pas cela. Aujourd'hui, leur objectif, ils pensent tout. Coûte à coûte, il faut que Cellou Dalein soit éliminé. C'est pour cela, en parlant, il dit non, si vous voulez, vous allez, vous êtes énervé, si vous voulez, vous faites tant, tant, tant. Mais quand tu crois à ta vérité, tu s'en fous, quelqu'un s'énerve ou pas. Hannde, buy no ton jama, si yiltitaama e no Alpha Condé hendori laamu non, Alpha Condé meeɗaa waɗude hitaande la Guinée. Alpha Condé meeɗaa waɗugol hay lebbi tati jokkondirɗi e nder la Guinée. Kono goɗɗo wowlaali tan Alpha Condé fof. Kadi ni ko fulɓe woni puusude fii yo Cellou Dalein humilié, hersine. Ko ɗum waɗi, si ɗon wattan yila min Paykun Saare. Min si en arii ka public ɗo en weldi. Haa mi yalti ɗo min ni an e min en lanni. Hay laakara mi faalaaka ma. Naa fii aduna. Ko ɗum buy sikka min miɗo boni ɓernde. Kono so ɓe watta lan détractude, parce que min ka hakkille an lan anndi. Si arii haa a wi'i ko en haɓu, a suɓike rewnugol lan e laawol bulle, Alla okkaali ma sabu, naa ɲande weldutuɗen nafataa lan. Ko ɗum min woni sama kala e soobe. Naa affaire politique tun, walla goɗɗum goo. Si mi wi'ii ma lanni hakkunde men, ta ɗaɓɓu goɗɗum e am. Mi fallataa ma non, mi lorrataa ma, mi tefataa ko jokkuɗaa. Mi naattaa e laawol ma. Mi jokkay haaju an ko yaa jokku haaju ma. Hay si tawii non mi waawataa wonde ɓaawo ma, mi toroto Alla yo Alla okkoran feere mi waawa wonde ɓaawo ma. Ay, naa yeeso ma Alla tagimmi. Ay ka, ko ɗum woni nder ton. So yi'ay, woɓɓe inna ɓernde an nden no boni, mi bonaa ɓernde. Ko ndaarugol tawa Guinéen ɓe buy ko haaju mum jokki. No wayi wa rewɓe goo. Ɓe amour conditionnel alaa. Kono sa ndaari, e nder giggol fof ko conditionnel. Ay ko mo yiruɗaa ni wi'ata duwaaka yewtude o e o. Min mi jaɓataa ɗum. Min hay gooto kolonisataa ɗum. Alla taga ma, o waɗa ma free, o accitana ma koyɗe e juuɗe e gite e noppi. Goɗɗo iwra ka aduna ka iwri o wi'a min mi haɗii ma ɗum e ɗum. Alla tagu ma accitan ma ɗum fof. Donc, ko yo yimɓe ɓen anndu, ta jaɓu hay gooto waɗa ma da e ka ngurndan conditionnel. C'est pas normal. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko nawruɓe ndikkuɓe ndaaretee. Hannde so ndaari, Président Cellou Dalein, en wowlataa innde makko fii o waɗan en goɗɗum. Ko parce que ka o rewi ton haa o fewndii ɗoo, Cellou Dalein si accidi la Guinée e hoore mum, en anndi la Guinée sumay. Si Cellou Dalein accidi la Guinée e hoore mum, la Guinée wonay maayo, tawata fus si fuɗataa sakko sonke. Si Cellou Dalein deƴƴintertike la Guinée ka ngurndan makko, en anndi la Guinée wonay kasaara e kusaara. La Guinée wonay yiite jahannama. Cellou Dalein ko lebbi jelu tun fanki fii la Guinée, o jokki haaju makko. Kono e nder ɗum ɗoo fof, mi sikki ka Air Guinée yeeyete, walla soodete, hari an a tawaaka nder ton, mi tawaaka. Ɓe wonɓe nde ɗoo Air Guinée yeeyaama ko nii e nii, hay kaydiiji laaɓuɗi ɓe alaa. Ka Cellou Dalein suudu makko ndun liɓaa, enen ɗoo fof ko hombo yawnoo dari? Hombo? Hombo yawnoo dari? Hay gooto. Hannde so ndaari dartiiɓe ɓen fof la Guinée, alaa ɓurɗo Cellou Dalein. Kono so ndaari e ka histoire Alpha Condé, Alpha Condé piiridi e Lansana Conté. Piiridal muusungal, sattungal. Très clair. Alpha Condé gerda. Kono e nder ko gerda kon fof, o suuɗi kay e nder ambassade ji ton. Hay ambassade Sénégal ɗo suuɗiimo. Fof no anndi. Awa hannde ko jama on faamu. Na faale mon on Cellou Dalein yaarata. Parce que duuɓi 10 e goɗɗum. Woɓɓe wii duuɓi 20 Cellou Dalein no yaarde faale mon. Jooni accee Cellou Dalein yaara faale mon on, ndaaron ko arta ko yeeso. C'est clair. C'est très clair. Alors, Guinéen de Guinéen, hannde no woodi ɗo buy membre ɓe FNDC, soutenunooɓe hay kaaji Sékou Touré. Hiɗen anndi le ko Seeku Tuure waɗi kon mawɓe men ka. Awa penaale goo no ton. Mi yiɗataa yo memmina. So memminii lan min ko ka mi fokkitata ton, naa ka hewtoton. Hakkunde Alla ɗen anndi ka. Woodii ɗo membre ɓe FNDC, soutenuɓe e honno wiyetee, Seeku Tuure, on a vu, ils ont fait même des événements sur la dessus. Quand je vois des hommes individuels mal intentionnés qui disent, voilà, les gens doivent résister. Résister sur quoi ? Parce que vous n'êtes pas informés. Aujourd'hui, celui qui a soutenu, celui qui a soutenu, et comment on appelle, Sékou Touré, tout le monde voit les choses, les vraies histoires. Mais ben oui, sa ari e hoɗo, a tawi fof ko yitere wootere mari, ombunde ma nden haa yawta hoɗo ngon. Kono si fii FNDC no wowleede, wowlayɓe ɓen suɓay ko wowla, haa ɓe annda ko honno piiji ɗin yaari. Na Lagine fof de libéri Jani Alpha. O combat mo men meeli, ko combat noble. Parce que ko yawre nde ɓe faalano yawaade nde Jani Alpha, ko ɗum yaltini menen sukaaɓe ɓen. E ɓen sukaaɓe kay no anndi ko honno yaltiri. C'est clair. Alors, piiji goo no nder ton, ɗi jaraa wowleede. Si ɗi wowlaama haa ko tawata ko woni nder ton ko yaltinaama, on taway piiji buy no nder ton, wanaa haalaaji buy. Yeah. Ko laaɓi de mi haali. Fof no anndi. Hay yimɓe yaltuno ɗo, fulɓe, holluɓe wala, ɓe baabe mum, ɓe Seeku Tuure warno baabe mum. Ɓe waɗi ɗo manifestation ji. Est-ce que CNRD ƴettuno note? E yiwno, comment on appelle, des gens qui ont soutenu la funéraille d'assassin qui s'appelle Sékou Touré. CNRD yawno soutenu. Ils sont pris en note, ils sont financés d'argent. C'est clair et net. Le peuple doit arrêter les escroqueries. On doit être honnête. On doit arrêter d'être défaillant dans notre vie. C'est pour cela, à chaque moment, on nous détruit comme des moutons. Chaque moment, on nous manque de respect. C'est nous-mêmes. C'est nous-mêmes. C'est pas Cellou Dalein. Ailleurs, l'extérieur, à l'intérieur, le peuple était humilié. Tout le monde a pris note. Mais aujourd'hui, on nous parle de FNDC. On parle pas tout. Quand on parle tout, ça va tout casser. Donc, je demande, je demande humblement d'être loin de la sabotage. Cellou Dalein, c'est l'homme noble, unique. Donc, piiji goo no ton, si en haalii ɗi, hay tawata hay, acce hakke de. Wowle ko annduɗon ko nani. Cellou Dalein, c'est l'homme plus fort. Na mi haali de, c'est l'histoire qui le parle. C'est pas moi. Hannde, buy sikkuno, si suudu Cellou Dalein ndun piitaama, haray o ɓuttini. Ka, Cellou Dalein wi'i, liɓee suudu, accon mi. Cellou Dalein yaltiri ka aéroport. Onon sago mon, ko yo Cellou Dalein hendore waɗiree no oya waɗira non. E, comment on appelle? Kassory Fofana ou Diané, c'est votre choix. Pourtant, en 2009, en 2009, le collectif du Parlement guinéen et certains opposants ont fait un appel à la manifestation à côté de le stade. Fow annduno ko feƴƴi kon. Hannde ko fii ɗum wona memmineede. Musiɓɓe, si ɓe memminii en, ɓe ɗon kay no ɓe darnirammi. Parce que min miɗo yiɗi goɗɗo, haa mi annda ko a neɗɗo rancunier, ko a neɗɗo añanɗo, ko a neɗɗo bonɗo, a yiɗaa goɗɗo évoluer, mi yiɗaa ma. Mi yiɗaa neɗɗo añanɗo, mi yiɗaa neɗɗo fenandejo, mi yiɗaa neɗɗo waɗoowo semblant. Hakkunde Allah. J'aime pas de genre de personne. Hannde, buy no ɗo wi'i ari Afrique ɗo, kono ɓe araali de. Parce que so ari e nokku, a waɗay ni fof wi'a inna ni, miɗo ɗo wa Snapchat. Hakkunde Allah. Penaale goo no ton, men accay ɗe tun ɗe feƴƴa, go kunni. Kono si aro ya dépasse limite ton, men hollira e preuve ji ta fof ko fenaande. Ɓe wi'i, ka avion tippi o sina aéroport fof yiyay. Ka. Donc, mi ari Afrique. Honto e Afrique? Pour et comment? Alors, son accari, je mets en garde. Hakkunde Allah, aujourd'hui encore, je rappelle. So on accaali penaale e hoore Cellou Dalein, mi waɗirantaa ɗum Cellou Dalein fii goɗɗum. Cellou Dalein no waawi arde ɗo waɗa lebbi walla jonte, hara kanko e Paykun Sale ɓe tintidaali. Walla min e ɓiɗɗo Cellou Dalein men yidaali. Walla Jalimatu Dalein. Je fais pas ça à cause de quelqu'un. Mais neɗɗo ma on, ta jaɓu jaasingol mo. A jaasay. On faamine? Donc, buy wi ari Afrique ɗo, min ɓe fena e prise au contraire. Ñande ɓe déconne o, mi yaltina, mi holla jama on fof ko fenaande. Parce que a wata arde leydi, ara ɗa suuɗi. C'est clair. Cellou Dalein non ka rewi ton fof koko laaɓi pos. Pullo Fuuta kadi heɓata neɗɗo digne e muññiiɗo e wakkiliiɗo ɓuri Cellou Dalein. Malgré on parle tout sur lui. Tout. Il accepte tout aussi. Chers Guinéens, chers compatriotes, on vient sur l'actualité guinéenne. Parce que ɓe wi'i, si mi décide yaalugol fow en waalay ɗo, lannata. Ko ɗum woni, ko mi woni blogueur jo aroowo ñande wo, ñande. Tawata no addori pakeeji goonga. Ko yo on uddutu jentoɗo ŋaaron ko. Lannata ko gandal. Chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarude. Alpha Condé, tant que o ɗaɓɓi laamu kon fof o jooɗaaki la Guinée. Tant que o ɗaɓɓi kon laamu fof. Sa ndaari histoire Alpha Condé on, hay nokku alaa ka o rewi, o holli tracé, o wallay la Guinée. Alpha Condé ari haa wi'i on, onon Guinéen, miɗo nii siti, ko miññiraawo an annduɗo Guinée on maayi ko. On nanaano ko Alpha Condé wowli kon. Miññiraawo Alpha Condé maayaade, ko message Alpha Condé addi feƴƴinani Guinéenɓe ɓen. Ko ɗum woni, mi waawaani faamondirde e miñan an Cellou Dalein fii yo mi waaw gollude ndi leydi. C'est un message qui était franc et clair. Franc et clair. Alpha Condé woni devant public. Wo mi anndaa, mi ƴetti tan fii anndugol Guinéenɓe ɓen. Parce que quant à Alpha Condé, en 2016-2017, Alpha Condé était déplacé dans son palais et venir dire, mi hewtii ka Cellou Dalein fii hiwragol mo faatunde koto makko. Il y a des vidéos, il y a des preuves que tous les Guinéens savent. Quant à Alpha Condé, malgré toute la haine, parce que Alpha Condé ko wonanooɗo poussé contre Cellou Dalein. Alpha Condé n'a jamais montré la haine flagrant. Il a tout fait. Parce que quant à l'entourage d'Alpha Condé, ko ɓe waru non Cellou Dalein. Mais il n'a jamais osé de casser la maison de Cellou Dalein. Piiji buy feƴƴi nder ton. Ko tawata ara ya tawata Alpha Condé, il joue son plan malin. Ne détracte pas. Ɓe non arɓe ɗo, nouveau génération ɗo, c'est des générations haineux. Ɓe mari règlement de compte. Ko ɗum waɗi, kala wolanooɓe goonga, il tente à humilier la personne. Min CNRD, hay fournisseur jo maɓɓe o susta ŋeƴƴude si mi haali. Hakkunde en e Allah. Billahi wallahi tallahi. Hay donnooɓe Mamadi Doumbouya o sokkooɓe, min si mi haali ɓe susta ŋeƴƴude. Si ɓe ŋeƴƴi, mi naadindira e ɓe, ɓe sikka ko tricage. Billahi wallahi tallahi. Les gens qui donnent Mamadi Doumbouya 500 000, 1 million de dollars, qui essaient de saucir les habits, il sait bien quand il parle un mot, je dis un mot, un mot, la Guinée va lui déshabiller flagramment, aduna fof yiya. Nini ninde la ngala hara ɓe diwna. Hara ɓe faala weccude ka ɓe fempi ɗon. Hakkunde Allah. Parce qu'il sait bien ma capacité. Ɓe kirɗala. Nde la yiya fulɓe naafigiiɓe. No imo jamma ñalorma meɗɗo yo ka nder palais ɗon no walla penale. No jonna planji. Comment détruire votre communauté? Dieu va vous payer. Allah nangay on hara hiɗon beppida. Je vous dis cela. On sikku, ɓe wi'i, a suuɗoto jamaa on, waɗa oto ma on vitre fumée, kono a suuɗotaako naange ngen e lewru ndun. Hiɗa suuɗo jamaa on, je dis bien, hiɗa waawi suuɗagol jamaa on fop. Waɗa vitre fumée ka oto ma, hulɓina, ɗaɓɓa ɓalewal wattoɗa, kono a suuɗotaako kammu ngun e leydi ndin. Je dis bien, hiɗa waawi suuɗaade fof waɗa vitre fumée, jinda, kono ka naatata ɗon, e ɓe tawata ɓe ɓen a suuɗotaako ɓe. A suuɗoto aduna Allah on fof sikka ko menen suuɗiɗa hoore ma, na menen. A sikka ya janfoto, kono a janfotaako Allah. A wata janfaade nawna e malheur. Alors ko sikkoton ko hiɗon suuɗi, walla hiɗon fempi, Ɗon sikkude Mamadi Doumbouya ko giɗo mon. Nde mon naadindira leñol mon ngol ɗon sooda hectare ji leyɗe. Nde ɓe naadindira leñol mon ngol ɗon darna étage ji. Nde ɓe naadindira leñol mon ngol hiɗon sooda otooje ɓurɗe seerude. Sikkon c'est fini. C'est pas encore fini. Alors je vous rappelle, chers Guinéens, chers compatriotes, soyez dignes, soyez forts, soyez des hommes de tous les temps. Ayez pas peur de réclamer la victoire de votre communauté. Alors toute personne qui fait semblant de soutenir sa communauté, c'est un bête. Chers Guinéens, chers compatriotes, no metti. Si Mamadi Doumbouya etike haa men memminanike mo, ko e sabuuji makko goo men naadindiray. Tawata gooto susta haalde. Hara min nde la wi'a ɗon inna ko on bandi. Hara ɗon kirɗala. Parce que on ɗo on ɗon bandi. Bandi on to e on to. S'il vous plaît, je suis en direct, hein. Sonatel, qu'est-ce que vous voulez exactement? Non, je veux savoir si votre équipe est établie. Oui, moi j'ai des connexions depuis, moi j'ai pas de problème dans mon lit. Ah, d'accord, d'accord, merci. C'est seulement cela que je veux savoir. Ok, merci Sonatel. Merci beaucoup. C'est monsieur Diagne. Ah, ok, merci monsieur Diagne. Waaw. Ça, c'est Sonatel Dakar qui m'appelle comme ça. Chers Guinéens, chers compatriotes, piiji goo no ton, ko yo on anndu hannde, Pullo Fuuta heɓi nokku goo ko tawata en waawataa muññagol. En muññantaako kala sikkuɗo aray ɗo détruisa penaale e hoore ko alanaa wonanaa. Justice ne marchera pas. À partir de là, toute personne qui essaye d'affronter Cellou Dalein, si ka gorko, walla ɗa woni hoore ma, yaha e Lagine, walla waɗa ko Cellou Dalein waɗi kon. Il y a plein de choses à faire. Ko ni sikkirton Cellou Dalein ko jikiriwol mon. D'ailleurs, dire que Cellou Dalein, il est à peur. Ah, on a sous un petit peu la Guinée. Comme Cellou Dalein a peur, vous êtes hors. Débarquez au pays. Je connais beaucoup de personnes qui se cassent. Alors, je vous rappelle, soyez vigilants, très vigilants. So neenaaki am, mi naadindiray ko hulanton kon fof, ko feƴƴa kisa lanna, jama on annda. Chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗen artude o ka Dadis Camara, nodden communauté forestier on. Min mi haajaaka e ko yimɓe monantoo lan. Ay hannde, ko buy doganta min ɗum aaninaa lan. Chers Guinéens, chers compatriotes, naɓanon forestier ɓen o message. Forestier ɓe ɓen fop, yo ɓe anndu taw, alaa leñol yiɗuɗo ɓe e nder Lagine ɓuri Fulɓe ɓen. So ndari dans le collectif division dans l'armée guinéenne, ko forestier ɓen e Fulɓe ɓen waawata yaadugol ka fii gikke. D'ailleurs, la communauté forestière était trahie par son homme. Je vais le dire ici. Hannde, forestier ɓen no anndi ko mi woni kon haalude, c'est clair. So ndari Michel Lama, il était trahi. L'homme de chef, l'homme de tous les temps. Ɓe watti mo feetuɗo. Ɓe yaani famille makko, ɓe traumatisi ɓe. Alaa ko ɓe geraali fii feetingol Michel Lama. Ɓe ɗannini fii makko. Parce que tout simplement, il est forestier. Awa hannde, ɓe arani Dadis Camara. Ɓe artiri mo Lagine. Fii ndaarugol si hilnay Gineeɓe ɓen fii ko feƴƴi. Sa nani ñaawoore no wowleede, ñaaweteeɗo ɓura Alpha Condé. Kono goɗɗo anndaa si mo wuuri e si mo maayi. Hannde non ko mi toroto forestier ɓen. Un soulèvement populaire. Hay nanuɗon, Dadis Camara waɗaama mise en garde. Parce que ɗon anndi des fois, on doit informer la communauté forestière d'être sempre pour ne pas que ça soit trop tard. Alpha Condé, o waruno forestier ɓe buy, o waddindiri ɓe Koniyakaaɓe ɓen. Hannde Koniyakaaɓe ɓen heɓi expérience e nder Lagine. Hari Koniyakaaɓe ɓen no wayi wa buuɓa. Kono hannde Koniyakaaɓe ɓen anndi a naa ɓe Maninka de. Hannde Koniyakaaɓe ɓen anndi sont pas des Maninké. Hannde Koniyakaaɓe ɓen laaɓanii ɓe poy. Ɓe maayantaa Maninkaajo. C'est fini. Donc, je remercie la communauté Konya de comprendre ce message. Aujourd'hui, il y a des Konya qui ont compris. Leur ennemi, c'est pas Cellou Dalein. Aujourd'hui, il y a des Konya qui ont décidé de ne plus mourir pour une communauté maninké. Donc, d'abord, aujourd'hui, je rappelle les Konya de prendre mise en garde. Hannde, élément jo maɓɓe on wi'eteeɗo Damaro, il est en prison. On traite des Konya comme des forgerons. On traite des Konya comme des esclaves. Aujourd'hui, les Konya est victime. D'ailleurs, je rappelle aujourd'hui, en Guinée forestière, les Konya, les forestiers, doit être unie. La Guinée, la moyenne Guinée va vous soutenir. Aujourd'hui, on demande un collectif entre le moyen Guinée et la Guinée forestière. Parce que les deux communautés sont victimes. Quand vous constatez, on a fait un coup d'État à votre homme, Dadis Camara. Dadis Camara, le temps de CNRD, CNRD a appelé Dadis Camara de revenir au pays. On a empêché Dadis Camara d'être dans son village natal. Et aujourd'hui, on a fait revenir Dadis Camara pour le juger et le condamner. Qu'est-ce que Dadis Camara a dit? Dadis Camara, so joɗɗinaama, o lanndaama. Ko honno o, ko feƴƴi kon ka stade 2009? Dadis Camara ko wiyata ma e fus mi anndaa e ɗum. Alaa ko haala. Il n'a rien à dire. Jooni non, wata on daro onon forestier ɓen. Haa ɓe lannira oɗon no ɓe lanniri non Jean-Claude Pivi. Lannoto ɗo kala forestierjo nanoowo pular. Yo naɓu o message haa ka forêt. Woni si ko e plateforme. Woni si tawi ko e messenger. Miɗo yamiri on naɓangol ɓe o message. Traduison e haala mon kan. Wi'on Paykun Saare wi'i, mi alaa ko mi okkora on, kono mi fenantaa on. Miɗo yiɗi on fii Alla hooti Annabiijo. Ce que je vais vous dire, ñande kala ñande, nanuɗon ka forêt, ay lan anndi, forestierjo na janfotooɗo. Forestierjo si wi'i en mayay, en mayay. Forestierjo si wi'i a tooñataa lan, a tooñataa mo. Lan toro kala forestierjo. Ta on jooɗo haa ɓe bandiiɓe ɗo ƴetta Dadis Camara, naɓa mo maison centrale, wi'ugol ko fii fulɓe no wara. Menen meɗen anndi ko Alpha Condé e manipulation makko woni ko wari fulɓe ɓen. Si ɓe inni ɓe tooñiray ɗum Dadis Camara, mi toroto communauté forestier on fof. Taw on jaɓu gooto manipula on, ko yo yaltu ka hoore laawol, jemma ñalawma haa natton Conakry. Waɗon ko duwa kon. Haray non yo on anndu à 1000%, à 2000%, la Guinée no soutenir on. Parce que ta gooto jaɓu daragol haa ɓe elmina neɗɗo makko. Lan toro kala forestierjo la Guinée. Fewndo ɗo nani procès on ɓe ni ko yo fuɗɗo. Ɗon anndi le on no feƴƴiri onon forestier ɓen. Ko mi toroto on fof mo. Ta on jaɓu de ɓe waɗa ko ɓe waɗi kon Michel Lama, ɓe waɗa ɗum Dadis Camara. Hannde Dadis mo maapi. Himo maapi. On forte manipulation taw jaɓu mo. Ko ɗum ɗo marɗen ko yewten forestier ɓen. Mamadi Doumbouya, hannde ko ma o yaltina fii nde ñaawoore. Parce que ɗon anndi nde ñaawoore nde naɓa no haa lahe. Nde ñaawoore alaa ka nde naɓaaka. Fii yo ɗum laaɓu. Cellou Dalein était victime. Sidya Touré était victime. Zambari Doré, paix à son âme, il était victime. Kono si ɗum ɗon no ñaaweede hannde, ko ndaarugol tun si ɓe ɗaɓɓay procédure juutoowo fii tooñugol, ndaara ko hilfina Guinéenɓe ɓen fii ta transition wowle. Haray nde ñaawoore ɗon ko non événement. C'est non événement. En fof men en yii ñaawoore nde ɓe ñaawuno. Tan Fadou Badiar, tan e o wonaaɗo toraneede ɗo mbuuɗi, e commandant Awo Be, ɓe tooñi ɓe, ɓe soki ɓe duuɓi, duuɓi e hoore fenaande, tawi na kamɓe waɗi coup d'état, ko Alpha Condé montani hoore mum coup d'état. Haray forestier ɓen, so darike ɗo, ɓe wi'i on ko justice la Guinée, haa ɓe soki ɗo Dadis Camara. Haray on waɗi la'iifuyaagal. Haray ko mi toroto on ɗo ko yo immo wonon sempre. Kono woni ko honɗum waɗi si ɓe memmini ɗum ɗo? Ko fii o transition la Guinée. O transition, foppu anndi hannde Mamadi Doumbouya faalaaka hannde kadi immagol ka laamu. Vision makko on non. Hannde ko so o beebinaama tun o iwa ɗon. Yo on anndu kadi, Mamadi Doumbouya immortaa la Guinée fii Alla hooti Annabiijo. Mi haalan non dès au début. Mi inni on, celui qui est élu par des armes, celui qui est élu par coup d'État, il va aller par coup d'État. C'est clair. Mamadi Doumbouya, ɗum ɗo yo laaɓan kala finoowo foofa bimbi ko finkaari lancata Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya fello haa naati ka nder palais. Mamadi Doumbouya fellete haa o yaltine ka nder palais. Ɗum ta goɗɗo sikkito. Lannaali taw, soori on maayay. Kam on sikkuɗon. Mamadi Doumbouya ɓe aatinay finkaari haa ɓe nanga mo. Ɗum yo laaɓan on pos. Mamadi Doumbouya gañtotaako transition. Ɗum ko, si tawno Mamadi Doumbouya organise no élection mo immi, ŋalɗinayno Guinéenɓe ɓe. Ngalɗinayno Guinée, mais c'est pas un libérateur. Mi holla on ɗo des images. Ko tawata hannde, buy, ko ɗum si Mamadi Doumbouya wi annda Alpha Condé, haray lan kirɗaa mo. Je vais montrer cette image. Ka tawata, Mamadi Doumbouya, c'est un clochard, tawoowo, nda, he, ndaare nanga ɓen, Conakry ka ɓe joɗɗini ɓe, hey. Ɓe yurmi ga. Ndaare ka ɓe joɗɗini ɓee ɗo. Ko ɓee ɗo nanganoo ka manifestation ji. O yi'i ɓe naadi ɓe ga e nder suudu joɗɗini. Ah, baba. Ah, la Guinée. La Guinée. La Guinée, c'est notre pays. C'est notre pays. Malgré hara nde ɓe yalta, ɓe waɗa semblant, ɓe faamina ɓe moƴƴi. Ɓe nangi ɓiɓɓe yimɓe ɓen joɗɗini ton e nder suudu. Ɓee ɗoo sukaaɓe, nana non ɓe nawo, c'est l'intérêt du peuple. Ndaare ɗoo haaju, sukaaɓe taw joɗɗinaaɓe ɓen heyi. Ñande o e kidnappé yimɓe hino heyi. On yii. Oy golle maɓɓe ɗen. Vous avez bel et bien vu. Hiɓe kidnappé fulɓe joɗɗini ton e hoore kaso no lanndoo mbuuɗi. Kala yaltooɗon ko maayo ɓe. He, no yurmi ga. Hino yurmi. Hino yurmi moƴƴa non. No yurmi haa hannde. Ko ɗum waɗi wondi. Mi mono tan faale fettugol. Nde lamɓe no wiya ko Cellou Dalein, ko Cellou Dalein. Cellou Dalein honɗum? Honɗum Cellou Dalein waɗi? Cellou Dalein n'a rien fait. Mais, ay ko Cellou Dalein yawa. Ko Cellou, ko woni wo ko Cellou Dalein. Ko ɗum waɗi. Je vais essayer de vous montrer cette image pour que vous puissiez voir cela avant que ça passe. Yeah. Avant que ça soit trop tard, il faut que les Guinéens se lèvent. Il faut que ces Guinéens-là soient forts. Voilà. So on yii ɗo hannde, o maccuɗo wi'eteeɗo Doumbouya no fena, wi'a annda Alpha Condé. Donc la faala on ko hombo, voilà, attendez, je vais bien vous montrer. Ko hombo e hombo anndutuɗon ɗo? Je vous demande de mettre le cœur. Ndaaron tawon, mo kala ko waɗi o hetta, e ndaare ɗo moƴƴa. Ɓee ɗo tato, ko hombo anndutuɗon ɗo? Sur les commentaires, ɓee ɗo tato. Regardez bien. Ko ɗum waɗi sa nani ɓe no beppa penaale. Mamadi Doumbouya, ya o annda Alpha Condé. Ko hombo dari ɗo, hombo ni, hombo ni? Je vais vous donner de bien des détails. Dara non ɗo hoore mum. Regardez bien, on va passer. Regardez très bien. Ko hombo anndutuɗon ɗo? Ko ɗum waɗi, o coup d'État ɗo, ko yo jama on faamu, c'est une forte manipulation. O dari ɗo ɓaawo ɗo, wonɗo protocole, le chef d'état-major de l'armée, ko ɗo woni commandant Fahe. Himo tawa e quatre rangs on ka CNRD. Pour les gens qui disent, on connaît pas les membres de CNRD. Le CNRD n'était pas loin. Ɗo ko Diané. Hino ɗo Diané. Vous voyez? Hino ɗo Doumbouya. Dans les rangs des Guinéens. Vous voyez? Ces rebelles mal intentionnés qui essayent de nous mentir matin comme soir. Ko ɗum waɗi, Doumbouya hannde kadi waawataa heɓugol confiance Guinéen ɓe ɓen. Doumbouya n'était pas loin du pouvoir. Il n'était pas loin. Mais Diané a constaté, Doumbouya était un traître. On yii. Oɗo hannde ko membre jo CNRD. O. Ko ɓe nata commandant Fahe. Si ɗon wattani yila, kala ka Doumbouya duuloyayno haray ɓe yaadi. Ko ɗum mi wi'i on, onon fulɓe forestier ɓe, soosooɓe, no hecciren ngu laamu ko ma wakkiloɗen, ma geren. Franchement, ma luubondiren e ɓe. O yiɗo ko Diané wonno ɗo ministre de la Défense. Malgré Mamadi Doumbouya feni, wi'i kañum annda Alpha Condé, annda Diané, annda tel et tel. No woodi kadi fotooji yaltoyayɗi aranaaɗi ka tawata Mamadi Doumbouya no jonni hay mbuuɗi. Foppu no woodi. Menen hay keliraaɓe Mamadi Doumbouya meɗen anndi. Ko woni men yiɗaa tun wirtere goo. Kono si hewti ton kadi men yahay. C'est clair. Hannde, so ndaari, ko Kassory Fofana tun wona innude no détourni mbuuɗi. Malgré, y avait des sources claires. Y avait des sources claires. Yalti. Tawi ɓe nangi dollarji. Concorde, ɗon andi o mooɓa wara ka kun tef. Mbuuɗi dollar e franc guinéen. Ka jaame. Ka jaame. E jaaman e kanŋe. Kono hannde o nani ɓe wola fii ɗum. Depuis Jaane nanga, est-ce que goɗɗo yii ka winda, awa Jaane ko ɗum ɗo détourni? Ko Kassory Fofana wona wiyeede ko kanko détourni, ko kanko détourni. Awa jama, ko fokkiti kon Lagine ɗo, mo kala kala kon ko jiiɓi, on tigi yaray. E nder leydi Lagine ɗi. Ko yo laaɓan on pos. Mamadi Doumbouya, proche jo makko ɗon, mo mi andi ɗo, mo mi haalata innde mum, ko ɓiɗɗo Jaane. Foppu no, o annduɓe ɓen kadi nder ɗon, hiɓe andi. Annduɓe ɓen no andi. Ko ɗum ɓen si yalti ɗo no wiya, kañum ko goonga, no faala wallude Guinée en, ko malhonnête. Ko ɗum waɗi ko coup de main ɓe waɗi, wanaa coup d'état. Il a fait un coup de main. So ndaari kadi wara ɓen ɗon ko fulɓe ɓuri ɗuuɗude ñande ɓe ari warugol Alpha Condé. Ay woɓɓe wi'i o maayi, woɓɓe wi'i himo wuuri. Ko coup de main ɓe waɗi. So ndaari ɗon, Maninkaajo Soori waraaka ɗon. Ko waraa ɗon, ko fulɓe, e forestier-ɓe, e soosooɓe. Min non ko mi naati ka bureau Doumbouya ko innde ɓen ɓen mi acci janngude. Yee. Mi ari taw mi ndaari photo wonɗo ɗon on, tawi way, mi yaalɗo yette Kondeejo, mi yaalɗo yette Koniyaajo, ko fulɓe tun. Ko fulɓe e forestier-ɓe e sooso. Ko ɗum woni ko wara. Ko ɗum woni ko ɓe itti sadaka ku ɗuma passage maɓɓe de pouvoir o. Yaa e ndaaro moƴƴa wara ɓen, innde wara ɓen. Vous comprenez? Donc, o huunde wonde très clair et très franc. Très clair et très franc. Donc, ko ɗum waɗi ɓe wona unité jogiti. C'est un formule de rebelle. Onon formaaɓe ɓooyi ko souligna. Hari ko honto kamɓe on woni? Force spéciale la Guinée on. Ko honto ɓe wonuno? Je vais vous donner ça. Tan Alpha Condé, ko honɗum waɗi haa ɓe raɗi Mandian Sidibé o yahi exil? Ko ɓe o dénoncuno. Ɓe arno entre Kankan Sigiri, entre Djeli Bakoro Kankan, ko ɗon ɓe wonno. 10 kilomètres de Djeli Bakoro, hari hiɓe ɗon e camp militaire wonɗo Sengo Ñaamo. Ko ɗon ɓe innata e Soronkoni. Ko kamɓe wonno ɗon, kamɓe force spéciale. Alpha Condé wowliino fii ɓe neeɓi. Alpha Condé ɓooyi ko anndi fii ɓe. Ɓen ko Alpha Condé ne'i ɓe. Ɓe détruit ɓe ɗon, ɓe itti ɓe ɗon, ɓe addi ɓe Fodé Kanja. Hannde hiɓe ka nder capitale Conakry ka wiyetee ɗon Kamma Kamboy. Ko tawata ko huunde tawnde, on n'était pas informé, mais c'est clair et net. Clair et net. Hannde non no woodi fulɓe wonɓe heɓude biyenji, heɓa 50 millions par mois, 20 millions, 30 millions, sago maɓɓe na yo Doumbouya immo. On fof on maayidete. On fof e maɓɓe on yaaday. On yaaday e Doumbouya ko on huɗaaɓe, ko yimɓe fenaandeeɓe, ko yimɓe fek, ko yimɓe tawɓe ɓe duwaaka hay anndude hoore mum. Musidɓe wonɓe landaarude, no awni haa hannde, ko tawata piiji ɗin fuɗɗike yaltude e nder saare Conakry nden. No anndirɗon non, en suuɗoraa hollugol saare Conakry nden sattay. Ko goonga, saare Conakry nden sattay. Ay lundi aroowo ɗo ɓe holli Aboubacar Sow convoqué à la DPJ, les banques prévenues fermées le lundi. Haray ko teddungal e mon. Onon ɓee yimɓe nanooɓe ko mi wowlata. On neɓaama wowlaneede taw ƴettu mbuuɗi mon ɗi naadon ka banque ji. Fewndo ɗoo nii, CNRD no ñawli 9 milliards fes banque Guinée o. 9 milliards de nos francs. Complice d'un commerçant peul. Hey, jama, jooɗee ɗon heɗo ɗon. 9 milliards de nos francs guinéens. 9 milliards. Mo inni ma commerçant guinéen fof soutenir Cellou Dalein. Ɓe wonanii do Cellou Dalein. So ndaari hannde, 95% des commerçants peuls, nouveau génération on, ko addooɓe conci Cellou Dalein yeeyita, addooɓe torsooji Cellou Dalein. Sa ndaari hannde, beaucoup de commerçants ont fait des commerces sur Cellou Dalein. Bien entendu, beaucoup de commerçants ont fait de la commerce sur Cellou Dalein. Ɓaawo ka wowluɗen, anndintinɗen commerçant pullo Fuuta. Bien entendu. Depuis temps Alpha Condé, wi'uɗen ɓe honɗum? Iɗon commerçant ɓe ɓen, yo ɓe rew reweteeɗen fow musiɗɗo maɓɓe on laamoo. Mo inni makko commerçant darni Cellou Dalein, Paykun Sare wi'i a fenay. Fus beppale. Mo wi'i makko commerçant jo pullo Fuuta darni Cellou Dalein wi'i a fenay. Je vous donne des précisions très claires. Ndaare otooje Cellou Dalein ɗe doginta ɗen, si tawi ko otooje Richard jo. Ndaare ka Cellou Dalein wonnoo ɗon, si tawi ko suudu patron jo. Ƴee ndaaron sur les images. Yahon ndaaron fotayje wonɗe ɗen ka salon Cellou Dalein, si ko jarooje 500 000 dollars. Commerçant ɓe fulɓe ɓen, ɓe profiti e image Cellou Dalein on, ɓe waɗi commerce. D'accord? Si tawno hannde, commerçant ɓe Gine ɓen, hara na Samakala, hara ɓe wonanno Cellou Dalein. Hara no na ɗo fewnda. Commerçant ɓe fulɓe ɓen, ɗon sikkude ko adii waawi, kono Paykun Sare wanno on alerte. Alaa sabotuɗo fii ta pullo laamu ɓuri commerçant ɓe ɓen. Lande lan fii on. Pullo Fuuta warete. Adde ka berɗe bande to ɓe udditoya Madina. Waɗi ka waɗaali. Si waɗaali no mi waɗaali. Tooñataaɓe. Min mi habboraa ɓe okkora mbuuɗi. Mi habboraa biye maɓɓe. Mi habbaaki yo ɓe naɓoran e otowal maɓɓe. Mi faalaaka hay ko ɓe mari. Ndaare ko hoolanayno ɗen ɓe kon ato hewtude hannde. Ko ɗum si mi nani ɓenna. Cellou Dalein commerçant ɓe. Kono Cellou Dalein mari ko wowla. Cellou Dalein noddayno ville morte. Commerçant ɓe ɓe yaa uddita Madina. C'est ko fenaande ka ko goonga. Partage vidéo, fii annduɓe ɓe yo ar seedito. Pullo Fuuta ware arana gooto, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego, haa 10. Ñande wootere adde ka berɗe. Haa, fulɓe Fuuta ɓe yaata ɗo uddita Madina. Ɓe yaa ɓe uddita ɓe yeeya. Ɓe yaa ɓe uddita ɓe yaa intérêt ji maɓɓe ɗin bonata sabu politicien. Ka! Innen ɓe, commerçant ɓe ɓen, wata ɓe uddutu Madina, yo ɓe fermu, kamɓe jogitii saare nden. Ɓe watta ɗum. Ɓe non kamɓe ɗum na haaju maɓɓe. Mayɗo maayi, mayɗo artata ɓe yaa ɓe uddita. Hannde non, ɓe wadde ɓe nodda blogueur ɓe de gauche à droite. Hiɓe saisisi men ga conteneur ji comprimé. Onon on yejjitiino ko feƴƴi kon. Parce que onon ɗon sikkude, e ko menen wonɗon janfagol, menen ɓe miskinooɓe. Hannde ɓen waraaɓe ɗon sikkuno ɓe perdi. Sikkuɗon waraaɗo perdi, onon hiɗon heɓude ko mon kon. Hannde non ko tuuru mon. Tuuru mon perdugol. Perda non haa perda. Perda haa fesa. Perda haa nawna. Perda haa paralisa. Ko Konakiri waalotoɗaa hannde ka patron, janngo fina tawa ka miskino. Awa ɓe wallaali Cellou Dalein, ko hoore maɓɓe ɓe walluno. Si tawno ɓe walluno Cellou Dalein, e rappelay ɗo message Gowa. Abdullah, ko Abdul honno? Abdul Gowa, ɓe wonnooɓe Dakar ɗo. Ɓe wanno ɗo hay campagne, ɓe waɗayno ɗo vidéo ji ɓe wiya. Haray on appelle les Gowa et les commerçants. On vous demande de fermer tous les magasins et boutiques. Gowa wowla e plateforme ji fof. Alaa ko Gowa wowlaano on saa'i ɗo. Ko mo wonno feƴƴinaano message o mawɗo wi'eteeɗo Gowa. Hay alaa mo feƴƴinaano ka. Ko chambre de commerce ɓe innata ɓe ka, ko on no mi yejjiti. On saa'i ɗo. Ko on yiyataano fulɓe ɓe no uddita Madina. Yeeyay ɓe téléphone ji, yeeyay ɓe maaro, yeeyay ɓe peinture. Ɓe innata o hannde ƴiiƴam maɓɓe no wara. Pullo Fuuta no piya, Pullo Fuuta no hersina, hannde yo men fermu. Ah, hannde non, ay Alla ɗaanaaki, toriɗen Alla. Wi'ɗen kala tawaaɗo haa Pullo Fuuta wara, wallitaaki. Alla, men torike ma ka fii Alla hooti annabiijo. Ay mo maapike ko an fewtata. Yo Alla bonnu fii maɓɓe. Alla jaɓa du'a on haa gayna. Laatina. Ah, conteneur ji ɗin paralysama ka ɗuma. He, men moni! He! Ko Cellou Dalein baari ɗi ton. Ko Cellou Dalein kali ɗi. Ko Cellou Dalein woni directeur de douane. Ko Cellou Dalein woni président de la transition. Ko Cellou Dalein baari ɗum. Haaju Cellou Dalein si tawi ɗum baarama, honno Cellou Dalein waawi? Si tawno commerçant ɓe ɓen no yiɗuno Cellou Dalein, on va dire la vérité aujourd'hui. À qui veut l'entendre? Anndi Alhaji Sallu alaa addude conteneur la Guinée ka. Ka mo addude? Hannde ko Alhaji Sallu a marno supermarché ji. E fof ɓe bonni, itti Kindiya haa Conakry. Hay Sanoya fof ɓe lanci. Hannde Alhaji Sallu a ko marno fof bonnan. Fii on ɗum, parce que ñande ɓe arno baarugol Cellou Dalein ko Alhaji Sallu a ɓe tawno to. Ɓe liɓi marché maɓɓe on Kindiya, ɓe huɓɓini yiite. Ɓe liɓi fof. Commerçant jombo yaltuno. Wi, e no Alhaji Sallu a bonnanaama. Ko ɓe wi'unoo, ko ɓe mawɓe sali Fuuta e Holiya. Na ɗum ɓe wattannoo ɓe ɗon. Hannde non, Ko ɓe 800 000 dollars, 1 million, 2 millions, 800 millions, ko ɗum baara ton. Ɗum baara ton. Parce que on sikkuno, awa hara nun nden ñande. Ñande wiyano ɗon yon fermu. Hara nden ñande ko conteneur ji pinka wonno ɗon naatude. Est-ce que harayno ko nii? Parce que fof ko trafic. Woni comprimé, woni pinka, woni kala ko woni. Kala ko naatata illégal ko trafiquant. O yine, ko trafic. Parce que ko illégal. Nanon ɓe ne innata. Haaju Cellou Dalein wolugol fii conteneur ji comprimé. Na hannde, ko commerçant jo hombo soodi suudu. Inni he, Cellou Dalein ay ka ma lancama. Ko mi commerçant jo pullo, mi hokkima suudu. Hombo waɗi? Hombo? Ɗon tigi yaltutu. Ɓe wiyayɓe ɗo fof, ay ko ɗum ɓe fenata kamɓe commerçant ɓe ɓen. Ko wi'ugol mi yahi mi jonni ɗo Cellou Dalein 100 millions, mi jonni ɗo Cellou Dalein 10 millions. E fof no anndi, Cellou Dalein ko communauté de base on. E fédéral ji goo si noddi population on. He piiji goo no ton, jaraano haale. Ko nden anndi goonga ka. Goonga kan no ɗo no laaɓi pos. Kono laaɓa yeeso. Si tawi ko Cellou Dalein walli commerçant, hay si tawi ko commerçant walli Cellou Dalein. Min ɗo ber ko mi anndi kon. Ber ko mi anndi kon. Commerçant ɓe fulɓe ɓen en profite e men. Fii honɗum? Fii leñol maɓɓe piyaama, lettaama, ari haa compte haa 500 personnes. Pullo Fuuta no finude ndawa, yeeya. Alaa ko alaa gerde, ɗaɓɓooɓe no ɗaɓɓa. Honto fewndi ɗen? Hannde non kon ko ɗaɓɓuno ɗon, alaa dandanoowo on. Ay hay gooto wowlataa. Hombo yahto darto Mamadi Doumbouya fii conteneur comprimé? Hombo? Hombo waɗata? O wolante goonga tiyo, ɓe yennii men. Hannde alaa ko on haalanaaka onon ɓe yeeyayɓe. Woni lekki, woni maaro, woni nebbam. Honɗum woni menen ɓe blogueur ɓe men haalaali? Mi wi'i on honɗum? Mi wi'i ta on addu conteneur, ta on addu fus Lagine en tant que ko Doumbouya laami. Naa ɗon suuɗaade adda. Ah, wattu ɗon ɓe menen ko men wowlayɓe tun ka, ah, nana ɓe jooɗo. Ah, Paikoun Sarre wowlo ka Facebook. Ok, ko nanaano o ko wowlo ko Facebook wowlani on kon. Hannde ɗon addude message ji. Eɗa duwa wowlude fii ɗum. Ñande kala mi haali fii ɗum yo Allah war. Yurma. Pipiru. Hannde normalement. E waɗe ko pullo mari kon oto fop. E mbuuɗi, e jawle. Haray no otowal ngal Cellou Dalein jogi ngal. Tawayno ɗo 50 voiture feƴƴay. Si Cellou Dalein no feƴƴude. Nana ɓenna ko nii, nii, nii. Kala commerçant jo annduɗo walluno Cellou Dalein, a heɓataa satteende. Kono non annduɗo pullo on warano. Nde ñande uddutuɗaa Madina. Sa yahaali fermuɗaa fewndo ɗo, habbo. Ɓe wi'i, si giɗo alaa ko gaño jalidetee. Ɓe waɗuno chambre de commerce. Onon ɓe yaali ton ɓen fof, yawɓe ɓen fof, so on ittaali dette ko aldaa kon. Mamadi Doumbouya beebinay on haa nantondiron. Ko sikkuɗon? Ɗon sikkude ko pullo laami? Ɗon sikkude ko Lansana Conté ni? Hey, ɗo na Alpha Condé. Ɗo yonday en yokku, yokku. Ɗum na sama kala. Kala sikkuɗo commerçant jo pullo walli Cellou Dalein, haray a naati hoore ma e fenaande. Fus tappale. Hay fus. Hannde, ɓe no yurmi. Yahe ndaaro hakkunde mon e Allah, otooje ɗe Cellou Dalein woni ɗe doginday mo walla. Ma ɗum si mo walla, ndaare suudu ndu o wonno e mun ndu, walla suudu ndu o hooti ɗum e mun. Kippe. Ndaara non ɗon hoore mon, si marɗo mbuuɗi no darna siga ɗum. Awa terte piiji goo no ton. Penaale goo no ton. On waɗana jama on, kono Allah jaɓataa. Allah jaɓataa penaale ɗe. Allah yiɗaa munaafiquun. O yiɗaa few. O jaɓataa. Few, few, few. Fenaande ñappay kono siyay. Commerçant ɓe fulɓe ɓen wulluɗen alaa ko en wowlaali. Iwɗen ɓe, ta Alpha Condé waru en gollen leydi ndin. Boyay ɗo darni cuuɗi. Bosiyay darni ɗo duplex toy laba koy étage ji laba ɗi pentiri waɗi kaaro nder e ɓaawo. Ɓe aray tun ɓe siifa ɓe na zone réservée. Cimenterie, zone réservée. Walindara, zone réservée. Koza, zone réservée. Kipe e Tawya, zone réservée. Lambanji, Kobaya, zone réservée. Hi, Paikoun Sarre, wala neno l'État, naate soodugol leydi. Yaa ɓe yeeye leydi 1 milliard, darnira suudu 2 milliards. Janngo ɓe ara ɓe ya zone réservée, et puis ay ɓe tefata, ɓe ara tun ɓe piita. Woɓɓe ara no golli haa ɓanndu mun no muusi. Woɓɓe ɗaantaako. Honno sootton leydi? Ɓe wii, en tant que pullo laamaaki Lagine, pullo ɓuttinta, on huti. Yaa e Bissau, walla aron Sénégal, walla yaa on Gambie. On ndaara e tawon ko goonga. Goonga ko goonga, fenaande ko fenaande. Hii, Hannde sa hewti Guinée Bissau a pullo. He! Ara e barrage. Wiya, he, ittu ɓoggol ngol feƴƴa. Ɓe wiya, he, ko pullo feƴƴe. Feƴƴa. Sénégal ɗo. He, Allah, on jaaraama tanala, he, pullo en feƴƴu. Hannde hewta Gambie, waɗa ɓe fokkiw, min ko pullo. Ɓe wiya, naatu feƴƴa. On no waɗi ɗum, Adama Barrow ko pullo. Macky Sall ko pullo. Embalo ko pullo. Yaali Nigeria. Kono ka mi rewi to fof tawi ko fulɓe laami. A woola timmene e yaw ka pale ñaare. C'est clair. Joɗɗon ɗo wi ko Lagine ini, Lagine ensemble. Leñol gootol lamminta. Fempo de ɗum. Leñol gootol lamminta. Cellou Dalein hannde, il est au calme. Hannde Cellou Dalein, Kiev no o ka to, Cellou Dalein no juula ga juma. Mawɗo ñaama ceepu wona ka kilim no ɓuttini dok. O poro para mo ŋaɓɓito ɗon kadi si ça ne marche pas en Guinée ko Cellou Dalein. Hein? Mais c'est quoi ça? Ça, c'est quelle connerie? Ça ne marchera pas comme ça. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, piiji ɗin, Allah holli on Cellou Dalein ko lanɗo, moƴƴo, gaynoowo. C'est très clair. Ko ɗum woni, piiji ɗin ko ma anndon ko saa'i hombo jaɓoton, saa'i hombo accoton. Mo inni ma commerçant pullo no walli Cellou Dalein, awa ɓe accitii. Anndu to jooni ko honɗum ɓe walli mo. Ka, haalidiranen goonga. C'est très clair. Commerçant pullo no duwa yiɗude leñol mum, yiɗa yimɓe mum ɓen. Pullo Fuuta no duwa yiɗude musiɗɗo mum. Kono ay accompagnement mon on ko beebingol men. Vous allez voir cela. C'est très clair. Min ɗo Conakry fof, mi haalanno commerçant ɓe ɓen, mi wi'i on honɗum. On ardin hakkille. Haray banque ji ɗin, ɓe convoqué Aboubacar Souma ka DPG, yo yaw o nooto lundi. Haray ɗum ko teddungal e mooɗon. On fof mon. Haray non, hiɗon anndi, hannde ɓe convoquuno président Cellou Dalein. O yi'i koy. Kala ko haanini ɗum. Président an on kam na feetuɗo. E mo juula ga juma. O hakkili woni tranquille. Ɓernde no ɓutti. O laamoto kadi nde Lagine hara no ɓutti dok. Hara ngiiru ngañaaki. Ngiiru. Hay fus, rien absolument. Ay non ko welata on ko birdi birdi. Ko wolano on fenaande o ko annduɗon ko neɗɗo. Wolano on ko faalaɗon ko. Ko on annduɗon hino, hiɗon yiɗi. D'accord. Hannde ɗen weltanii ɗo jiwo mo Zérékoré. Heɓi boobo innitiri Cellou Dalein. Weltanee mo. O innitiri mo, he, inneteeɗo Cissé. Ko ɗum min ni on. Kodiaka en heɓi hakkil. Jooni si ɓe heɓi boobo ko Cellou Dalein Diallo ɓe innata, eyi. Allah wurni boobo o barkini. Ndaaree jamaa. Yoo! Ndaaree, o ƴetti kadi photo président on o takki ɗon. Hi? No gasa hay président anndaali ɗum. Partagez vidéo on bete ɓe hawray ɗum. Ndaaree, oo ɗoo jiwo heɓi boobo, innitiri Mamadou Cellou Dalein Cissé. Allahu akbar. Et puis si ɗa yiɗa ara ɗa mani. Ndaaree, hey, jooni ko ɓe Zérékoré ɓen. Ay ɗo ɓe wi'i, né à Zérékoré, la famille Cissé décide de donner le prénom de Cellou Dalein à son enfant, né Cissé à compter d'hier, jeudi. Le bébé s'appelle Mamadou Cellou Dalein Cissé. Hein? Boobo a barkini. Noddan ɓe to mi ndaara mi heɓa ɗan ko 50 000 francs CFA. Mi naɓana ma coggu biberon. Hin? Ay jooni Lagine ɗo. Hakkunde Allah min haalan ma. Hay heɓuɗo boobo innitirta Dumbuya. Hay innitirnooɓe Dumbuya sansi. Innitirnooɓe Dumbuya ɓe fof sansi. Hii, jooni heɓuɗo boobo o innata mo Dumbuya. Hakkunde en e Allah. Fop. Jooni fop innata ɓiɗɗo mum Dumbuya. Awa boobo ɗo ko teddungal e mon, télé Zérékoré. Ɓe heɓi toon boobo, ɓe innitiri président Cellou Dalein. Ɗo kadi yo justice on yahu inna ɗum duwaaka. Yo justice on yahu inna ɗum duwaaka, en ɗo boobo on. Allah wurne barkina. Félicitations, bravo. Hakkunde en e Allah. E neene boobo. Et puis a jaaraama ɓe. Teddungal e mon. Dumbuya kan wayraama innitireede. Goɗɗo heɓataa ɗo innitira Dumbuya hannde kadi. Muk abadalladi. Ɗum ko anndi taggeendi ɓaare. Dumbuya, an e wonugol eere, a nanay innde. C'est très clair. Chers Guinéens, chers compatriotes, la weltanii on, on fof mooɗon, partage ɓe vidéo on, like. Haray kadi ko anndintingol ɗon. Lagine ɗo, piiji buy no fokkiti tawata, en waawataa ɗi yewtugol ñande wootere. Ñande wootere gasataa. Ñande wootere gasataa. Donc, haray janngo, kala wonɗo Paris, ko yo hewtu ka concert Jani Alpha. Plein! Ay, mi nani patronji buy soodi tikeeji okkitiri. Guichet fermé. Haray ɗum no weltondirana kala wonɗo Europe nanno ɗon message. Souteni Jani Alpha. Haray fof no welti. Siɓɓe on mbela ndaarde ngaddi Hawsay ɗo. En yiitiday kadi janngo kiikiiɗe wano ɗo si Allah lanɗo jaɓi. Haray kala hawruɗo e vidéo on ko yo partage ndaara. Yala ɓen Facebook, yara ka YouTube. Hiɗen etti ɗo fii no jama on humpitora no piiji ɗin woni feƴƴirde non. Tagooto hulu. Foppu yo wakkilo. Kulol ko mayde. Je vous embrasse très fort. Bye bye.